Swimming? Going to country. Swimming. Hi! Okay, stop over muna. Kain muna tayo. Hello, Ate Pia. Hello. Kain muna tayo sa Jollibee. Let's go! Let's go! Kanin na ba? Ha? Sino ka naman dyan? Ay, makinig ka! Ay, makinig ka! Okay, ako? Makinig ka! Kain na. Buslog! Ano gusto mo? Pili ka na. Okay, kuha ka na. Okay. Ano naman mag-Pringles? Boy Pringles. Tara na. Ano mag-sityo may isawa? Barangay? Okay, malapit na po kami. Let's go! Yes, let's go! Wow! Wow, we're almost here na. Yeah! We're almost here na, guys. Kyle. Hello! Let's go na, let's go! Wow! Let's go! So, hi, Kyle. Kakagising lang. Aba, wait daw, wait. Wait. Ano? Biscuit? Ay, di pa si Kyle. Asan na? Oh, wow. Biscuit. Dito na tayo. Lapit lang. Viewscape Viewscape Park. Nature Park. Park? Anong Viewscape Park? Ayun. Pag ano nyo? Registration. Ay. Word na ba, Sky? Yes. Yan, dito mag-register. Dahil walk-in lang kami. Okay. Ate, haba ng biyahe. Kakagising ko lang, mami. Bebe! Bebe, ako? Ako? Say ako. Papark na lang po ka dito sa baba bago umakasya sa gilid. Dito sa baba na lang, sir. Ayun, car camping. Toilet and bath. Sa baba pala yung toilet and bath.
Ayun, takbo, takbo. Parang snake siya. Ang taas! Takbo. Ako din pa! Okay, nagsasaing na po siya. Dede me. Ayun, si Kain. Hello! Dede, dede, dede. Our ulam for today, barbecue. And lumpia. Guys, that's what I thought. It was a snake flying in the sky. It was a Tawag ka ni Papa. Love you. Dali, buat kita buat deh. Yeah. Yeah. Galing ni Kayla. Takot. Natakot. Ako na din nakatakot eh. Hi, Kain. Saan tayo punta? Hindi. Doon, sa duyan. Yeah. Tara. Go. Let's go. Duyan tayo dito. Yes. Sit ka dyan. Hindi. Dito si Didi. Dyan ka. Wow. Hindi. Me? Hindi. Sabi tayo? Bebe. Bebe. It. Eat tayo dyan? Yeah. Galing naman. Oh. Ayan na, malamig na po ang gabi. Ang dami naming kapitbahay dito. Ayan. Nagluluto na naman siya. Lumpia ulit and ano yung isa? Pansit? Pansit. Pansit. Pansit canton. Ayun yung dalawa oh. Lamig yan. Ate. Yan. Pampainit lang ng konti. Oops. Si Kyle tulog na. Tulog na si Kyle. Sarap na ng tulog ni Kyle. Yan. Papahinga na rin kami. Good night.